Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Brian Michel Cruz Vallarce. Bueno, en este video voy a explicar sobre cómo es el correcto procedimiento sobre la auscultación torácica. Bueno, es un procedimiento fundamental para la valoración del sistema respiratorio y consiste en identificar sonidos normales y anormales, ayudando a la alteración de los pulmones de manera oportuna. El objetivo de esta técnica es evaluar los sonidos pulmonares para determinar así funciones de las vías respiratorias y los pulmones. En este punto tenemos la preparación del paciente, que consiste en explicar a nuestro paciente lo que se le va a realizar. Bueno, tendríamos que colocar al paciente, tenemos que indicar al paciente que se encuentre sentado para que poder así realizar de una manera más fácil, y después decirle que respire profundamente, inhale y exhale para poder realizar el examen. Bueno, ahora vamos a realizar la técnica de la auscultación. Bueno, la auscultación se realiza en ambos lados del tórax de forma simétrica, que hay tres zonas, que son la zona anterior, zona superior y zona lateral. En la anterior lo que vamos a hacer es que los pulmones desde la parte superior de abajo. En la posterior se evalúan los pulmones desde los vértices hasta los pulmones. En la zona lateral permite valorar áreas que no se escuchan bien en otras zonas. Bueno, como siguiente punto tenemos ahora los sonidos respiratorios, que hay anormales y normales. Bueno, en los normales es cuando es un murmullo vesicular, cuando es suave y bajo. Predominante significa que los pulmones están sanos. Hay también anormales, que uno de ellos es el sibilancias, que es cuando el sonido es agudo, como un silbido. También tenemos a los estertores, que son sonidos burbujantes, a los roncos, que son sonidos graves, como los ronquidos, y estos sonidos anormales pueden identificarse como enfermedades respiratorias, como infecciones o obstrucciones que se encuentran en las vías. También tenemos que tener consideraciones muy importantes. Una de ellas es no auscultar sobre la ropa, ya que a veces nos va a dificultar escuchar las respiraciones. También tenemos que tener un estetoscopio limpio, nada de ceras que estén en los oídos, de donde vamos a escuchar, para así tener una mejor escucha de los pulmones. También debemos que comparar siempre ambos lados, tenemos que compararlos y evitar ruidos externos, o sea que no debemos hacer ruidos, que el ambiente esté en silencio para poder tener una mejor audición. Bueno, ya como conclusión, la auscultación torácica es una técnica sencilla pero muy importante en la práctica clínica, ya que permite detectar alteraciones respiratorias de manera temprana para poder así nosotros no prevenir, sino saber si tiene alguna dificultad respiratoria que causante de una enfermedad. Bueno, eso fue todo. Espero que se haya comprendido. Gracias.